Siman pasá tanki na Zeewijk a bai over. Nos por a mira ayera tambe na kayanan di San Nicolas e awa di riool ta gewoon saliendo riba kayanan. Situashonnan no ta muchu higiéniko. Kon ta pará ku lokual ta e trabounan di mantenshon ku mester a hasi na RWZI Parkietenbos ku a opta pa sera esaki i mi bo ta mirando ku e ratu kabinda ta bayendo for di kontrol. E tur e problemanan aki ta bin dor di e problema di RWZI ku ta den mal estado. Ta produsí e slip ku nos tin ku prosesá i kima na un manera òf otro. E problema aki a bin tambe despues ku un veredikto a kai den korte ku incinerator no mag di traha. Esei tabata un kaso ku un habitante di e área di Parkietenbos a entamá i a, bo por bisa, mara e incinerator na kandal i ta pone dus ku e sushi ku si ta sigui wòrdu traha pasobra desde ku e persona aki a kunse kaso den korte i a haya e veredikto ei di korte, Hendenan no a stòp di bai baño na Aruba. Tur hende a sigui usa baño. Tur hende a sigui usa hasi nan nesesidatnan. Un kaminda tin ku bai. Si el a kumsa pega e operashonnan, esaki ta un problema hopi serio ku nos tin te ku awor aki nan bo ta wak na Zeewijk tambe. Minister Ursell Arends ta enkargá ku prosesamentu di sushi i e ta trahando riba esaki. I mi sa ku e tin su prioridat. Dus e sa tambe ku pa nos di infrastruktura, dus foral di DOW, Ta hopi urgente pa nos haña un solushon kiko ta lokual ku nos ta bai hasi. Básikamente e desishon di hues último tabata ta ku e incinerator mester stòp di traha, pero si gobièrnu kier, gobièrnu por kima den aire liber, den aire, den open air burner. Honestamente mi no ta komprondé un evaluashon asina, mi ta komprondé hurídikamente p'e hues, pero mi no ta komprondé kon un habitante lo preferá pa ser un incinerator ku ta kima será, ku ta emití nada di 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 gasnan dañino pasobra ku e tin un filter, tin midimentu, bo ta sera esei ku por kima un sushi asina, evitá ku Parkietenbos ta ta pega, evitá ku RWZI na Zeewijk ta pega. Bo ta zòrg esei bai na kandal, pero bo ta kontentu ku por bai kima den aire liber. Minister Ursell Arends tin e dilema aki pa atendé kuné, mi sa ku e ta atendiendo kuné. Pa loke ta e kaso den korte aki di e vergunning pa e incinerator, tabata tin e tratamento i mi ke sa e veredikto ta e siman aki tambe, ke mi no sa keda pendiente. Si einanan hues bin bek riba e desishon i bisa boso kiko e incinerator por funshoná, mesora e problema ku bo ta señalá di e RWZI di Parkietenbos i Zeewijk ta wòrdu solushoná. Si hues keda riba e punto di bista ku e incinerator no por sende, no por traha, Minister Arends ta haye den e dilema forsosamente di tin cu bay busca un caminda pa kima den aire liber. Mi ta spera esey no ta e caso. Un bia mas mi no ta compronde un habitante cu ta prefera esey en bes di un incinerator, pero atrobe e ta den man di mi colega.